Tatay ay amin, tiyaya ti Diyos sa nasudi, tuy aldawa na pili, daytoy ti aldaw nga inarami ti Apo. Tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, iti daytoy nga gundaway, agyaman tayo iti Dios, agkararag tayo akas parokya, para daytoy panagdalyasat tayo, akas may nga simbaan, sinodo nga simbaan, nga addaan, panagkaykaysa, panagdengeg ken panagsisinaranay, tumulong agmisyon, tada ito iti anag ti kinasimbaan tayo, kay si dardarirag ni Santo Papa tayo. Dawatin tayo ti Espiritu Santo, ta iso ti manggaraw, tauray no anya tararamiden tayo, nohan nga idalan ti Espiritu Santo, awa agbalin nga kawaw, dagiti aramid tayo. Agkamatalit tayo nga rod ti tulong na, datayo nga naikan ti misyon, agdaydayaw tayo kenkwana. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dayto na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Man nakabalin katag nanayon a Diyos, ipaay mo kadi, taumay agtaeng kada kami ti Espiritu Santo, kat pagbalinan na kami at templo amay ikari iti dayag na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti may basa na daw ti aramid dagiti apostoles. Natungpal ko ti nakaibaunak ket nailipas ko ti trabaho mented kanyak ni Apo Jesus. Ijay Mileto, pinayaban ni Pablo dagiti panglakayen ti iglesia ijay Efeso. Idi sumangpetda, kinuna kadakwada, amamuyo no kasano ti panakay pulpulapul ko kada kayo, manipod, paidi mo na nga aldaw, bimadikak, iti probinsya, ti Asya. Iti adu aluluwa, si papakumbabaak, anak trabaho, akas adipen, ti Diyos, kadagiti tiyempo, ti adu arigat, alinakam ko, gapo kadagiti panangisikat, dagiti hodyo. Amuyo met, ajak, impaidam ti anyaman ang makatulong kada kayo. Bayat ti panang kasabak ken panang isursuro kada kayo iti publiko ken kadagiti balbalayo. Binalaagak dagiti Hudyo ken dagiti Gentle. Masapul nga agbabawi da kadagiti basbasol da ket agturong da iti Dios. Ken mamati da kinapo tayo a Jesus. Itangarod agtulnugak iti Espiritu Santo, mapanak iti Jerusalem, no pajak ammo ti mapasamak kanyak sadyay. Amok laeng nga ti amin a syudad, iparparit na ti Espiritu Santo, agururay kanyak, ti pagbaludan, kinti panakaparigat. Ngemjak kailalan ti biyag ko, tapno iti kasta, matumpal ko ti nakaibaunak,
ken mailipas ko ti trabaho, ngayon ted kanyak niya po Jesus. Iti panangiwaragawag ko iti naimbag adamag, may papanti parabor ti Diyos. Napanda kayo amin, anang kasabaan ti pagarian ti Diyos. Ket amok nga wanton kada kayo, ti makakita kanyak. Isut gapuna nga itangal daw, iti sangwanan ti Diyos, ibagak ano adda saan may salakan kada kayo, saan na siya ti akim basol. Tadyak nagliway, nangipakpakaammo kada kayo, iti amin panggot ti Diyos. Ti sao ti Apo. Kantaan nyo ti Diyos, da kayo apagarian ti lubong. O Diyos, pinagtudom tinapigsa, ket pinadam egmo manen natikag adaga. Madaydayaw ti Apo, inaldaw nga ibaklay na dagiti awit tayo. Isu ti Diyos ang mangisalakan kada tayo. Diyos ang mangisalakan ti Diyos tayo. Isu ti Apo nga Apo tayo, ket iti patay, ispalin na tayo. Itatiag na nayo na biya. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sawa maka itagtiag na nayo na biyag. Tiapod ako makada kayo. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Timmangad ni Jesus sa dilangit ket kinunana nasantuan nga ama aywanam ida babaan tipan nakabalintinagan mo nga inted mo kanyak tapno agmay sada akas kadata bayat ti kaddak kadakwada inaywanak ida babaan tipan nakabalintinagan mo nga inted mo kanyak sinalaknibak ida ket awan uray may sa kadakwada anapukaw malaksid day di tao ana ituding amapukaw tapno matungpal tinasantuan nasantuan asurat ket ita umaya kun ken ka ngem sawet ditoy lubong tapno adda kadakwada tinaan anay aragsak ko inted ko kadakwada ti saom ket ginura ida ti lubong ta saan da tagalubong akas met kanyak pasantuem ida babaen ti kinapudno ti saom iso ti pudno kas ti panangibaon mo kanyak ditoy lubong kas tamot ti panangibaon ko kadakwada iti lubong gapo kadakwada idaton ko ken ka tuy bagig tapno mapasanto damet iti kinapudno. Ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Mas lakay maagrup-rup pa amin nga sinudon saan. Mabising kayo niya. Dan samo merienda jeng agor oray. Congratulations dito nga cluster taro nugyan tayo dito'y idardari raglaunay ni Santo Papa ti simbaan ti kina sinodo. Way back idi sublianan tayo idi 1975-74 idi Vatican II Rimwar ti Vatican II, diya kamal ni Vatican II, di mo ti simbaan idiket hierarchical. Kung ano ang utos ng pari, hindi na baba isolaeng. Ti parokya,
nakatalikod pa ila ti pading agmisa, may Latin ti pagsasauna, umay amin dito parokya, iso na laeng tag-desisyonan, awanan ti makabali, sumurot aming nga tao, agraman pa nagpatadar ti simbaanon na imbilid niya po padikin mayuran tagkadwada idi, forced labor, agtagaramid tayo tidakal nga simbahan, sumurot da amin without saying anything, awan makunada, di padit masursurot, imay ti Vatican to, nabalbalyanan, participation, full participation ti the whole church, mangeg dagiti Church of the Poor, may pangpanguro na dagiti na panglaw, at the boses dagiti tattao, sumur ay medyo nalukatan, ti pa nag-receive ti komunyonan, niya papadihanin nga nakatalikod, nakasangon, use of vernacular, dayay local nga pagsasao, iso nga nagmisa tayo matanti, Ilocano, Tagalog, English, Tagalog, Ilocano, aging gana nga naalatay mo di sa utayon. Tati kay sa uday day Dominos vobiscum et cum Spiritu Santo agros rosaryo dagiti tattao tadi da maawawatan. Idi kwan na usaren ti local language tayon. Lay empowerment na ikkan ti akem dagiti laygo, addan PPC, addan PFC, makipagtagi ko iti simbaan hanlaan nga kukuan ni Apo Padi. Nagdevelop manen. Hierarchical latta anya dayjay. Siyempre ti makapagturay di simbaan dagitay adda kaya na. Dagitay retired teacher, dagitay mamayor nga agdundon artilet leksyon, dagitay marigrigat no piyesta piman de jud ang mangan ti ice cream tani PPC ket ipakan na kadagiti bisita ko wow ore dala nga agbot-botiti ti kaluumagda madi kuma ko natay manen hanlat na maalwadan idi ko nagbalin nga TV focus ti simbaan na lang Church of the Four Sisa, BEC, the small church. Numalagip yun, diyan yan, napahanon ti BEC, the small church, napantayo ti Sisa, dito Ilocosur. Pagsiatan na, medyo na-advance tayo. Kaanya diyan, di basit nga simbaan, hanlaan nga diyan parokya, diocese, hanlaan nga diyan padi, diyan panagkakaaruban, pagbalinan nga basit nga simbaan. Nga awanan ti mailang langi, awanan ti mas lamang ti pagpapatasin tayo, uray punpon, kasar, blessing, misa ti Sisa, haan lang nga dagiti adda abroad na, ti maka bisita kin Apo Padi, uray di paraangan nga, nagmisa ak, ti pala pangikabilan nyo magkanya, kadi ayan ti asidag ti bakit ti manok, kagkudkudak ta, nakaayayam mo, di apan nyo pangibatugang kanyak, matla nga bali, anusan ta, nayon na nga rod. Sisa day jayan, imukan. Tata, medyo datayo dito yung Basigobia, pag siatan tayo, ta medyo napaunag. No sineryoso, dagiti nang idaulo, kin sineryoso yun, no naawatan nyo day Sisa, nadanon tayo. Tinarigat mo nga talaga nga isisa, dagita sentro, dagita urban, di mat? Kasano nga agsisa, dagita nagdadakil ti building na kada apartment, kada kwa nga handa pa'y nga aga mo, sumaruno nga ruangan, kahamo pa'y am-amo di ka arlobam. Oh, yellow. Kasdi kanyada, dagaji ti tartarjetan na nga agkakaaruba, haan pa'y nga aga mo, ngamda tayo mo ito'y barbaryo, anya nga hantay nga aga mo, kumas am-amom pa'y tabiyag ta kaarubam, ngam tabiyag mo haan, marites tayo garod. Di pa nagkaykay sa adda kanya tayo natural nga tinulong ti kung kunana ora jay BEC tayo ka adda natural nga tulungam ni kaarubam. Haan lang nga titulong ka tay agsakitan kay nga tulhaan no da okasyon na di man datay mapantay makiin-innaw di mat agsapaw anyo sa umawawatan hindi aginaw, agdalos, no, adami natayan ka, no, nadamag tayo nga natayan ka, adagi sagsagana bulon, adagi sagsagana ti atongan, ay kasigurado adag lutok ka pa eh, adami mangurungurungo rin, tayo sumati arakan tayo, haan? Ada pa nagkaykaysa, katikunana ti BEC ti Sisa, ikantay laeng tina-espirituan nga aspeto na, iso nga datay dito'y barbaryo, na may mayat nga sisaan na may mayat ta agaam mo tayo kati target na DJ division kung kunana pa ilaang DJ urban areas kada cities kada industrialized countries na ka masapol agaam mo kay agkakaaroba hantay problema DJ tada tayo agaam mo tay ti kararwa agkakabagyan tayo ikantay laeng tina espirituan nga aspeto na DJ ti Sisa ikantay laeng idaldalan ti Espiritu Santo dayta DJ ti Sisa kanya tayo kanya da narigat nga talaga ta uray no nyo agdipa-dipa ka
Kala ko maida kandon sete, kada bigan sete. Handa aga mo. Dahil target na ko mga, da pa nagkay sa kala ko matentero nga Manila. Dagitayan dagitay ko maadda, nya na ganan, kalinga, nya na ganan, gawad kalinga, nalakad diyan, the program da. But outside that one, narigat dahil natural nga dahil kasi, da tayo, lamang tayo. Tilo ko sa rampay launay, may jumayat pailaan. Tatan, ti Santo Papa, nagbaliw dati kuhanan, idi pa lang na, nya nga tawan, kaya da sinudo ko na da, anya ti sinudo. No, kitaan nyo jisisa na ununag na rabrabo dati. Kung kunanda dito ka, anya ko madagitay. Synodality, a way of being church. The new way of being church, kunada, years ago, Vatican token iti sisa tayo ka Church of the Poor. Mangeg ti boses dagiti na panglaw. Tatamot kunana dito, way of being church, emphasizes walking together. Haan lang nga da tayo ka, da kayo nga leaderess, siyak nga padi, distant, nga dumdum nga kadagiti kunate kadenggan tay ti boses dagiti na panglaw. Haan lang nga dayjay ti target na dito anya ti kunana makibiyag makidpagdalyasat kadagiti agkakadwa tayo. Oray IDBEC kung kunada even inside the seminary kunada idi ka inya nagananti church trust tayo, Church of the Poor. Ipangpangro na tayo, the Church of the Poor. Nya? Kunada, Church of the Poor, kumada itay, listen, dati kumad, Church of the Poor, ipangpangro na tayo, dagiti na panglaw. Kunak ngamin kanyak, medyo adayo dayjay, denggan dagiti na panglaw. Medyo han nga applicable kanyak as padi. Taapaya, siyak nga mismo, na panglawak, hindi nagdimak kalak. Dayjay kwak, iso nga tipusok, haan nga adayo nga dumngag, I belong kadya ko ma kaang-angot ko no kunana dayjay ko tayo dilasir nga dagiti ti naimbaga pastor kaang-angot na dagiti na pang kaang-angot ko kaang-angdod ko agkakaangdod tayo da kailangan social tihaan iso nga amin hangover agkakaangot kami kadagiti lalaki kala ko makiparticipate dayjay kung kunana the way of being just kunana tata walk together makipagdalyasat haan nga daytay sak ko mga padi ka mundengget ti sa uyo. Ori da kayo nga pipisi ko mama, da kayo nga leaderess, denggan tayo ti sa uda. Ngam haamot nga naka-immerse di biyag tayo haan, ti kayat ni Santo Papa, da tayo nga mismo makidalyasat tayo no nya struggle da, makipagri na tayo, haan tayo nga separate entity kadakwada. Tadagami di idea nga, denggan tayo dagiti na panglaw, ngam haamumot na igamer di pusom, di ritnam, kadagiti na panglaw. Anya man tinapanglawon baka pag-aapaan nyo man nga kunayo ka tila na panglaw ko dagiti awan igatang na wrong day nga notion. Kasano nga napanglaw ka father kin napanglaw ni ma'am ka adamot logan na dadya mga tati pampanunutan nyo nga napanglawon. Tinapanglaw iti imatang ni Apo Diyos timbagan nugot ure adda sa nikwam napakumbaba ka nga ibagam nga awang gawi mo iti imatang ti Diyos. Tinaba nang dagiti agin nga to agin tatangsit nga kala ipagarup dan nalaingdan adda sa nikwadan handa masapul ti lubong dagiti agin baba nang. Ngam ure ko na paraburang ka no jay pusom kinapakumbaba adda dagitay less privilege ko na tayo isudat i-priority tayo dagitay uray ka no adda adal na no nakapsot awang gaway na dagijay tinapanglaw haan lang nga sa nikwa adda dagitay napanglaw dagitay handa nga kabailan nga ilaban ti kaluntiganda tamay feeling da ka maipapaigid da dagijay ti raman tay amin dagijay karaman na and then walking together agdadalyasat tayo nga agkay kaysa iso dito aramiden tayon adalon tayon hanlang adalonen dapat ko inalayo inalatay amin nga dagitay kakaaruba tayon ure nga makimismisa agdalyasat akas may sa simbaan hindi may tinagmayat na no daduma mo ka adamod gamin di mental nya dagay mentality tayo nga no daduma ka makikay sa akad na kayo ngamdo naman no daduma may mayat nga awanak nang rona no sharing tano adda ni Apo Padi kanla mo datay gore kayo ka adda ni Apo hawang ko maday iso ko nami la i-share yun ta ori padasin nyo da kamot ijay bigan kada dagiti pan nakisinsinudo nga kakabsat tayo naggagagat da
Amuyo uri da gajay leader mo nga no daduma met makapelo pa da kayon aapo ta da kay ti adu ti ammo isugor nga dapat awangkam ijay tapno makapag-share ngem makikaykay sakam kada kayo ta ala ni apo pa dilatan nga maibagay dayay and then listening dumngeg ti dumngeg haan laeng nga dumngeg no dumdumngeg ka nakapuso dayay dagay ti kuana dayay ti ikaskatan na ken shared mission ko na makikaysa iti mission. Anya dagiti pillars na, anya dagiti adigi na dayto, anya dagiti sangger na tapno agbalin, communion. May sa communion, makikaysa, anya dagitoy. Ti spiritual ken relational. May sa tiri na tayo. Hindi kung kunakgarudan ka, datayo amin, may satay nga gimong, ito'y parokya, agdaldalya sa tay laeng amin, haan nga ni Apo Paditi, wow, imo na, sumursurot tay kanyan, wrong. Ni Apo Padi mangidaulo, uwan, ministerial da siya, ngam, ti panagdalya sa tayo, iti na espirituan, sang-sang kamay sa isugor nga agtitinulong, agsisin naranay, haang kaya mabaling nga isalakan amin, agsisin naranay tayo. Di sugor di niya communion, agsisin na agdinanggay tayo. Unity, panagkay sa tayo amin nga mamati. Awan ti mas lamang, baka kung ayo ka, niya po pa di tamas lamang, katinyo day nga panunot no, sinudaliti agay kaysa. O niya day jay. Adapin di ko na nga kwa. Di communion, di panagkay sa tayo, kasla ko nairamot iti Trinidad. Ama, Anak, Espiritu, di panagkaysada kasi kumamot ti panag kaykaysa tayo. Nga uri adda nagdudumaan, adda pag sasabtan, pag kaykaysaan. May kadwa nga adigi na, participation. Idi pa ila day nga topic tayo, full participation. Adda agkanta, adda agkolekta, adda no liturhiya adda agibasa, agdalos. No jesi sa tigimong yo ken nagmayat nga kitkitaan, adda nakasaganan nga agibasa, adda agkantan, adda nangisagana dagiti anak tayo, nagisagana da pagmisaan. Participation. Amo yun ni ading ko, kung kunak, ay misa medyo ubog. Kada nga rod agmisa, iso ti parahanda. Ti kanan ni Apo Padikin makimisa, no hangamulo, arroz kaldo, madama misa, agluluto, hanga full participation, dahil tano siya ti padi, jak kayat. Dapat nakaluto kan sakbay ti misa, tapno misa ka. Ti karo na magkanyayo ko, dakam nga sisa ti agpakan. Uwan, ayan dadagita agi-sponsor, awan da father, taltalo nga ubing kin may nga bakit nga agmukmukat nga di nga makawa, ayan da, agluluto da. Daya akin alpasa hang ko mga hassle, daya panag, pakanan kayo nga sa uwan, makikay sa tay amin, participation, nagado ti participation tayo, anya ti participation tayo, every baptized Christian ko na na ito adda kan, jesang kaibagak kanyayo, adda kanyang talent, haantay nga agpapada talent. Adag talent ti computer, ag gitara, ag dalos. No ti talent mo ka managsinger ka, sikat para kolekta tapno singiram dagiti. Ang agtay-tayting. No managsinger ka, ing kasingiran dagiti ang agtay. Talent nga ron day hami kabailan amin, ang kakabailan amin, hanga kabailan amin ni mampasing kada, Mestra Alma, danggay, sinaranay. Api nga basit ti misa, ay basit ti nakimisa, ijay sisa uno, ijay barangay, sino mangidanon, ni payla amin nga sekretar, haan, da kayon ang agkakaaruba, ti participation amin dayay, talent dayay, ay, adan tumisa tayo. Ibagayo kadagita anak yaw, may kayo, tagmay-may sa tayo. Participation dayay. Mission tayo dayay, mangayab kanyada, nakaraman man ijayan. Anya pwede ito'y, kunada na duma-duma nga paglaingan, sangka ibagak ka na kayo, ti parokya para kanyak, no anya dagiti talento tayo nga mababasit,
umay tay pagtitipunan, dayta ti perfect a parokya. Awan ti umay agtader ito'y nga, siyak ti pepese, manipod, idi, niya naganan, idi panawon ti nangisit kin po raw nga pade aging gana, tata, ay ka mga agbalbaliw. Nagpipisi ka man, nagkuha ka man, ada unique nga talent tayo amin pagtitipunan tayo. Awan ti may sa agtader, uray ni Apo Padi, nga amu na amin, ado ti ammuyo nga hangko nga ammo day ti pagtitipunan sungor nga kunak kada kayo no umay kay dito parokya ti bagayo ko apo daytoy ti maitulong ko very good ngum no umay kay kanyak ko ammom apo dayta kadwam agawid kayo nang kay kayat nga denggan iti umayo ipulong kanyak reklamo yo iti kakabsat yo da pagkapsutan na kaslahan nga manayon ti ni ko ti parokya na may mayat nga iburay tayo apo daytoy ti maitulong ko nanumo nga tulong ko ngam daytoy apo jak makabaulen daytoy alaem pagpameriendam kadagitay agsinsinodo oh very good apo at bisita tayo nangalaak ti panset nagaawid di bisita kanem laeng awan dagarudan at least di jay ko amin dagay participation talent dagay jay ti kunayon sa kaawan serbina haan tapno agbiag daytoy parokya, anya pa'y. Co-responsibility ko na dito. Iti participation, co-responsibility. Sang kaibagak ka na kayo. Pimintas ti simbaan nyo. This is not my church. I belong to this church. This is your church. This is our church. No, adda nadadaal nga to ka, responsable tayo amin. No, adda napapukaw, responsibility, bahagyo daytoy mapanawak to. Imayak lang nakipagbiag ka na kayo. Period. Da kayo, ku kayo. Dagay kayo, di simbaan nyo. Responsibilidad tayo amin. Responsibilidad tayo nga mangriing kadagay tayo kakabsat tayo nga medyo kumapsot kin makali. Responsibilidad tayo amin. Ku kayo na ito simbaan. Bagina tayo nga ron ni Kristo. Haan nga dito ko na nga, mapanak makimisan, awan ti bibibiyang ko. Oh, that is all. Way back 1969, dagay nga klase tipe nunot. Nga umayak lang makimisa, agdato nakmet, agkomunyon akong period, haan nga kasjay. No, lector ka, ako light ka, ada responsibilidad mo dyan, ako, responsibilidad mo dyan, simbaan mo. Very good, nadya ka mo, napilpilit kayo, wano mayat na tariri na yo, ang dagita bultoyo, di mat, kayo, imbagak ka na kayo, kayo dayta. Hangko ako kuha, hang ako kasimbaan. Responsibilidad yo, aging gana nga iyawid yo, aywanan yo. May salaeng dayjay. Ngam the whole church, daytoy nga buong nga parokya, co-responsible tayo amin kahit nangasawon, makipagtagi kuha. Imbagak man kanyayo idin, kanayong ko nga ulit-ulitan, idi panawon dagiti kakabsat nga evangelizers tayo nga naggapupay tayo Europe kada Spain kada Germany kada Louvain, umay da kanya tayo, tapno maayayo da tayo, agdul-dul out da, dul out, naawis tayo mat, tatanagmature di pamati, no napangka di simbaanen, pinanunot mo di simbaanen, haan nga ti panunutam ka, anya maalak ijay, simbaan. Diti sardinas nga diti kipit nga aramiden nga trak-trak ti kuana, wano diti adda badbado nga iyagda ka, anya ti maalak kada baliktaden. No nagmature di pamatim, anya mo ti maitid ko di simbaan, tapno maiwaras kada giti kakabsat nga, awanan, haanen nga di maala, no di ka, no anya dayjay, buray. Ngadi, bibiyagin yun. Di mat, ibibiyag yun. Agpiyasta tayo. Aywon tayo ice cream gayam. Oh, kitaan nyo mo di dyan ha. Aywon gayam tayo ice cream. Oh, nagado na paragsak yun. Haanan nga di dyan na ala. Bayan yun dagi tayo medyo agrarik nga babakit nga nakapila ta para ubing ko na dagi iso damot ti umuna sa adan to aguyak-uyak. Bayan at least na paragsak yun idangam. Anya na itulong mo. Di dyan kung na makipartisipar. Co-responsibility. Contribute to the church needs, church life. May isang precepts of the church, support your church. It's good ta, da kayo ka na haan nga narigat kanyayo. Agprad project tayo. Anya, dayta hold, at da pag-meetingan, oy, nag-meeting kayo mo, nag-feeling kayo mo, naka-aircon kayo pa, ay, sakay mo lang, naglamag.
No napudot, nagreklamo kayo, tatay, dandanggag na kayo, naglamak. At least agprad project tayo. Palpaliiwag. Utang yo kanyak, gidado mga amin. Ano kailangan akong problema? Kapal paliiwag ka, adanag ko na pa ita, kwa ka, abo, by cluster, bahagi medjay tawa. Wow. Wow, kunak. Ngamhaan kay nga pirsa, enta amok nga rod nga na nagagagagara kayo ta, nagdakkel nga sim. Imagine nyo dahil nga kabasit tigimong. Nya, nakpatader kayo. Talagang narigatan kayo, maawatak nga, aginanakay kumabasit. Ngum idi ko nada ka, apo bagi ti cluster dayjay tawa. Oh. Apay amo yo hangkob obserbaran dayjay. Nag-obserbarak pa ngam tama. Dakay nga chismosa Wow, kunak apaya ni adda jay co-responsibility support the church. Which is I'm happy ngam hangko mabaling nga padpadayawang kayo ta. Palakpakan tayo dagita. Ngawa na gawid tayo no naalak kay ti palakpak. Which is addan di puso yo nga sumusuporta. Anya pa dagiti pillars na mission. That is your mission. Anya ti mission tayo. Ala, sang kaibagak. Ti mission. Ti ibagbaga na ditoy. Di no basaen nyo DJ write up na DJ synodality. Mission nga kala ko mamot reach out tayon iti sa bali. Ngam jisisa di mat imbagak kanyayo nga jisisa ti umuna nga mission tayo. Our way of life is our family. No addag balbaliw gapo di kasayaat mo, iji biyag mon. That is mission already for me, Ngam ti ibagbaga na dito yung amin, dahil tayo rumor tayo nga mapan. Kala ko mayat mat, adadado mga parokya, mapan tayo datayo nga gimong, apan tayo agpakan ijay, kerino jay, nakadadayo nga lugar, which is good. But for me, it's too illogical and ironic, no, mapantayo dijay ka arobayo ka isugor nga aramidan tayo mo ti December di mat nakaturog kay mat kasano mabisin na mat di mararamidan tayo ti December nga dayon daduma or addaman sponsor kin awan intay mat dagiti ka aroba tayo ipari na mission dayay sakbay tayo mag-reach out ijay Africa ijay kwa ijay nagaddayo dagiti ka aroba tayo iparpari na tayo that is mission perfect mission dayay nga numariri na di ka aroba mga awanan nga dani apo Diyos gapo daytoy nga leader mo mission di ti perfect para kanyak haan tayon nga mapan next level to dayjay ngam ti bagbaga na nga min dito synodality rumwaren kala ko mga ti setting na kumadato kay idta inya naganan urban ngam da tayo haan iya ka aroba tayon dayjay mapanan the church kunana nga jay bagbagak kanyayo nga jay panagmission iwaras yo ti silaw ni Kristo kadagiti tattao ti lubong ti kunana ka dagiti hantay pay nadandanon papanantayo but before nga export tayo nga mapandijay una important da tayo nga mapandijay our way of life our simple way of life mabalin tayo nga agbalin nga silaw kadagitay kakaaruba tayo silaw kadagitay agkasapulan nga kakaaruba tayo dagitay mauawanan ti namnama nga maupupay nga mauawanan ti pamati ka gapo ta panagbiag mo ka medyo adda silaw kanya na ranyag ti silaw hindi baka sa baliwan panagawat yun silaw hindi tayo man linting nga makasisirap ti kungkunay di silaw jay biag dinasayaat nga biyag tayo, agbalin tayo nga silaw, dagiti agkapsot, mauawanan, adda ranyag kanya na. Numariri na ni Kristo kanya, da tayo ti silaw. Da kayo, numumo dagiti addad to ita, puros mo lideres kada, lektor kada, kuha mo dagiti addad to. May met kumado dagiti inalayo ka dagiti sumaruno ko tinto alain nyo ka dagiti han nga umumay dagiti kuha. Kaladi kaskas tayo dagita pamuggo kada kuha nga dagitay hanunay mapampansin iso ti alain nyo nga katungtong kasabalit paniriganda malawagan nyo ida tatako silaw da kay nga every head nga addad tuyan mabaling kang nagbaling nga silaw tatanga rabi ita paya we are aspiring for a new mission nga daytay makipagdengeg very good anya mo ti karakteristik na nya ti kababalin na daytoy
Kinapintas nga practice. Authentic listening. Dumngeg. Dumngeg. Dito ti medyo weakness ko. Kayak ti dumngeg. O reag kumpisar ka na kwa. Ngam no ti denggek ke biag ti sa bali. May ibaga kanyak. That's not my mission. That's not your mission. Madi kanyan. Dumngeg kaya na nga sawon. Dumngeg ka dagiti concern. Di mo ijay sisa ka nalpastay daytoy. Oh. Di mo sisa ka lako ma di may sangagimong tayo ka di sisa anya ti kungkuna tayo agdengeg. Anya ti aramidan tayo. No kalpasan nga nagkwatay ko man, nagkararag, nagkwatayon, anya ti concern day ta nga sisa pagtutungtungan. Ay, nakarula unay di ko ti baboy. Asideg. Tulungan tayo nga mangyadayaw. Taapaya, manggagngarod ka makadadaal ti salunat. Ngam no awan ni ay espiritu kanyam, anya ti kunam, ay, baboy yo ka aruba, anya kukuha mga kapitan, di ka la aksyon na. Negative dayjay. Datayo ko mati positive aspect na dagajay. Ngay, agbasbasa datoy, may galis dagitoy ubeng. Basit nga concern. Hantay nga concern nga, agpatadar tayo tirang tay. Antay garod ka ba? Antay tayo garod dayjay concern. Authentic listening. Respectful and respect, prayer, dialogue. Ito di kung kunak nga makisarita, haam mo nga kasarita ti social media, taad-ad da nga igibilbilag mo takararwam, katkatawaan da ka. Nya communion discernment, anya datoy. Communion, discernment. Anya dito ibagbaga na da jay, man nakikaysa na, no, kitaan nyo, dagadian ansiran nyo, iso ti pagturturungan na daytoy. Kunana pa'y daytoy, transparency. Di communion gayam kunana, iso da kung kuna tayo ti simbaan, nga, anya na ganan, da listening. Listen to the voice of the Holy Spirit. Denggan tayo, pakiramdaman tayo, di garaw ti Espiritu Santo. Iso di kung kuna tayo nga nabayagan, uray ka sa ano kapintas na program, uray ka sa ano ti kaado ti makipartisipar, uray ka sa ano kamayat ti salsala kadaragragsak tayo. If it is not guided by the Holy Spirit, baloni, awan ti meaning na. Kala ko madyi pa nagmi-meeting nyo, mayat. Nohaan nga guide ti Espiritu Santo, nohan tayo dinangag ti boses ti Espiritu Santo, agbalin nga kawaw. Uray ti kinapadik. Uray ti simbaan tayo. Ay paspasay kayo nga nagmayat na simbaan nyo. No saan nga idaldalan ti Espiritu Santo ti garaw tayo? Baloni, balbalatong, awanti, kaipapanan na. Daya. So nga rod nga, denggan, ag-reflect, denggan ti boses ti Espiritu Santo, jay sharing yo, no dengdengam do jay sharing yo, napintas, at jay agsao ti Espiritu Santo kanya tayo. Anyaman ti kunana dato yan, maudi nga na ti karakteristiko no practices, transparency and accountability. Nya? Mangkita kunana ti simbaan nga mangipasigurado ti responsibility, transparency, collaboration at all levels kunana diya panaki kaysa nga awan ilumlumeng na masapol nga agaammo tayo ti kararwa, agaammo tayo ti bihag daytay kala ko man daytay haan ang dagiti private nga bihag kahit nga saon ammo may sa dayjay turungan tayo nga adda panagkaykaysa nga awan ti daytay haan nga hidden material man, uno iti biyag tayo man, ala narigat no daduma, nga masapol. Kasi kunana, nga adda Paris level, PPC, transparency, diocesan, adda kumamot kasi na, hana nga daytay, decision ti may sa may decision ti amin, haan. Isungarod nga adda kayo, ala tata, nagmayat nga ri naan kakabsat, pagyamanan kayo, kung nakumangamhaan nga right, ang right word dayay pagyamanan kayo. Pagyamanan tayo ti Espiritu Santo ta inayaban na tayo tata. Pagyamanan tayo ti Dios ta ginaraw na tayo. Da kayo no jay pudpud no jay puso yo nga adda kayat na nga mapauneg ti pamati, mapauneg ti relasyon ti simbaan, mas mapauneg ti mission tayo kadagiti kakabsat tayo. Us to dayay puso yo, very good. Pagyamanan tayo ti Dios no dayay ti adda iti kaunggan tayo. Kung may kalaeng ta naayabang ka kababain mo no awan sa kanto agdongdong sa
Ay siya, inya nga tat merinda tayo, aya, kurang sa. Ala na yun na amin. Ngam dapat legit tarigagay tayo nga, mapabaro ko mamot, mapa-improve by. Very good. The Holy Spirit is working. Ken kunak nga ruden ka, trust, agtalit tayo, tibilag ti Espiritu Santo. Iso ti mang pagpabilag nga rod kada tayo, iso mang tid kada tayo ti sirib, iso mang tid ti pan nakaawat, iso mang tid ti pan nakaammo, iso ti mang tid ti pudpudno at turong. Tabaka iturturong tayo, mo't ka-feeling tayo, kukukwa tayo. Ano na, nakil nga kamali, ano ti panay pagarup tayo, turong tayo, kabukod tayo, haan. Agtalag tayo ti Espiritu Santo. Ori ka ti maibasa, o muna maibasa niya kuna na, denggan nyo ti Espiritu Santo. Amin nga inaiwanan, paaiwanan iti Espiritu Santo. Ala kakabsat, dati aramidin tayo, sinodo nga simbaan, agdaldalyasat, makiparpartisipar, agmisyon. No kitkitaan tayo, no palubusan tayo ti Espiritu Santo, aggargaraw. Ngam pabiligan tayo lata, ituloy tayo lata. Dahil tati kasapulan tap no pumintas tayo nga simbaan na. Sabay kumatamay. Di kantoy kariya may daton ti padaya apat daydaya. Kumararag tayo kakabsat apno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan tinagan na, kan kastamet a pagimbagan tayo, kan di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kadagito ay karkararag ken daton mi, tapno babaen day tinapasnek a panagserbi mi, mairagpat kam to tinailangitan a gloria, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno na yung may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin gatag nanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo kalpasan ti panang day di panagungar na nagparang asibabatad kadagiti amin a disipulos na ket nagpangato sa dilangit. Iti imatangda, tapno pakiranuden na kami iti kina Diyos na, anansata agrag o ti sangalubungan, iti pan nakapunno na kadagiti ragsak, ti Pasko, ti panagungar, kat dagiti amin nga ehersito, dagiti angheles, ikantada ti imno, ti pan nakaidaydayaw mo, kat kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na parswa, ti langit kandaganap no iti papay daydayawa. Usana iti kangatwa, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Usana, Usana,
Hosana iti kamatwang. Hosana, Hosana, Hosana iti kamatwang. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paimo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kati paimo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apim mo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Ngawatem kadida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan na Berhen Maria ngay nati Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadua kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti Ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagaria, matungpal kumatinakem mo ditoy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam del daw itoy, tikanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga gapukan niyak ti ted ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana ti kapya ti Apo kan kanayon kuma nga adda kada kayo.
Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya. Apo mga sika, Kordero ti Diyos sa mangikat, basbasol ti lobo, eat them kadakang kakabsat adtoy ni Apo Esos, timang mangtadbilag kada tayo, timang papapigsa kada tayo. Ti Kordero ti Diyos sa mangikat kada iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ngam ti may salay nga sa mapaimbag tontoy kararwa. Ibiling mo'y suapo ti bagnos ko, nagturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo inawat mi tinasanto na sakramento, ket dawaten mi asi papakumbaba, tadagiti misteryo nga imbilin ti anak mo nga aramiden mi apangilagip ken kuana,
Ipaayin ako mati pan nakaparayray ti na Diyosan nga ayat mi gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Laki pagyamanan kayo lat nakakabsat niya nang runa dagiti mangilonglongalong mangidaldalan dito yung sinodo ti sinodal team tayo ti parokya nakasigsiglat laman wala palakpakan tayo man ti bagbagi tayo kakabsat. Tultuloy tayo, dabay talo nga cluster, may tultuloy. Ken, jay, namayat latan, o dengdenggan tayo, ti buray, ti tunggal maysa, umununag de jay, langan-langan, umununag di pamati, palubusan ti espiritu nga agsao kada tayo. Timot nang runang panggap tayo dito kabsat, kahamang nga day tapno pumintas di programa nga i-report tayo ijay, ha? Tapno damot mako nga report ti parokya. Hindi ka paila ansiran nga rod mga talo nga naparpartak nga memestra. Ngaan. Anya ti purpose na da kayo nga magisin sinodo no umununag dayay pamati yon dengdenggan yo ti Espiritu Santo. Perfect dayayan. Isu makatulong ti panakapasanto, makatulong ti kan makita ijay pa gimong yung agranranyag kayo no agawid kayo. Dayay ti perfect nga sinodo. It's not a program, it's not a report. It's not just a activity. Una da kayo nga agat atendar ka mapapaunag, madagdagdagan. Daya ti sinodo. Daya ti perfect nga panakipagdalyasat. Tumalom no bigat, padasin yung tumati umay, adadokan ti makan. Nya mo ano nya ti luto danton bigat na nasaya at launay. Congratulations ken thank you ti sakripisyo yo. Ti Apo anda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na santon amisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nembagarabi tayo amin, Apo. Thank you.